Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík Septembor mac 2024-or buidbar, Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onorá beggúnore estokbal gorá zar. Aziyar programor mazé Kula Tamaga Thane Yunairum loi Bangladecor nenge carer wenji loiyaré dola ói goijjé dé mocora ókkolor hóbor. Indiyar gormene Mog bagi AA, KIA, CNF edde NUG re mocorar mazé dawot diyé dé inor hóbor edde cecótti Kula Tamaga etue etue ilakengor mazé duniyair lidar ókkole mingkueng ókkol hoi giyé dé inor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aziya házir ói. Kula Tamaga Thane Yunairum UNRC r Guenlu Us hóde íba Bangladecor nenge carer wenji Muhammad Jasimuddin loi Bangladecor nenge carer wenji thanar mazé dola ói mocora ókkol goijjé. Bangladecor façor Kula Tamaga Thane Yunairum ye noiya zimmadari loiyé dé Bangladecor nenge carer wenji zibá asé íbaré cúkuriya tarif ókkol gorí Bangladec edde Kula Tamagar hámdordi talukati mojjut ói amor sáñte aibar issá asé buli yó zahir gorí hoiyé. E bosór Bangladec loi Kula Tamaga loiyaré talukat óiye dé 50 bosóror ijlas uggúar mazé nenge carer wenjiye ítarar azaazir cúrur lóti cúru gorí Bangladec torki óibo dé rasta ókkolor mazé support ókkol dibo dé yían Kula Tamagar okkuesi ókkoloré yó cúkuriya goijjé. Bangladecor nenge carer wenji ar Bangladecolla buli Kula Tamaga hámica torki ói aibo dé endilla joining gorí zaibo dé zibá Mubong UNSDCF asé íba 2062 lóti 2026 foijjonto asoliyot zoruri ói aibo dé yíanoré yó focus goríyaré daháiye dé asé. Bangladec edde Kula Tamaga dini dhahotti luwa kuar edde tiya upudi sumure gom óibolla buli hókumotor sistemor mazé hókumote zur gorónor zoriya, zulum gorónor zoriya decotti zagói foijjé dé Ruáingga ókkoloré nizor wotoni zagar mazé firi aái faribólla buli intarnecenalor somaz loi ba mili ham ókkol gorí zaibo dé endilla zuafala ókkol goijjé dé asé. Bangladecor mazé asé dé Ruáingga rifuzi ókkololla buli zoruri lage dé modot ókkoloré bosór bosór di za dé Kula Tamagar ejensi ókkol óiti aró dhoilla dhoilla impruvmentor issare dóri kucíc gorí zaibo buli hoiyaré yó mokoror goijjé. Bangladecor amodonilla buli kucíc goré dé Jafiye Asuraye furusaf zimma loi ham ókkol gorí zaibo hoódde yíanor mazé nenge carer wenjiye ama keng goríyaré zimma loiyé dé ottót Bangladecor façor Yunairum torfóttu nenge carer wenji Bangladecor íbaré becá-becí cúkuriya goijjé dé yíanoré yó zanaiyé. Yían óiye dé Arkan Express Newsor hóbor. Indiyar New Delhi cóoror mazé Indiyar gormene Novemboror macór eddókor mazé goríbo dé Puesi Pung Aceke Update federal sistemor mocorar mazé házir óibolla buli Mog bagi AA re Kachin Limrore Themado, KIA re Chin Amyotha Thu, CNF ore Amyotha Inyuere Asura, NUG re Indiyatti dawot diyé dé yíanoré zana giyé. Indiyar gormenor rembung loiyaré Indiyar kaunsi ICWA ye Puesi Pung Aceke Update federal sistemor mocorar mazé girós hísafe boniyaré gorí zaibo dé í mosola íbaré gufoni rakí NUG óiti Indiyar bordaror mazé lorair movement gorédde Rakhine Kachin Championir Thayanta Lanna Kain ókkoloré Indiyar gormene dawot diyé dé yían Raitar Tedin thanar mazé batalaiyé. New Delhir mazé mocora íbar mazé házir óibar asé né nái yíanoré Mog bagi AA, Kachin Limrore Themado, KIA loiyaré Amyotha Inyuere Asura, NUG re Toraweng hóbor zanaiyé dé hálot híndilla yó nái buli hoiyaré zanaiyé. E mocora íbar mazé Indiyar nenge carer wenji S Jaishankar hóde híba cámil ói Indiyaye Khabarera kaunsi ICWA r gormenor rembung loi gorí zaibo dé yíanoré yó zanaiyé dé asé, yían óiye dé Arkan Express Newsor hóbor. Kula Tamaga adue adue ilakengor mazé kaba gonsong ókkole Mingwe ókkol hoói giyé dé, inor mazé Kulatamagar 1800 Bormar hálotor yó hoói giyé dé asé. E Mingwe inor mazé Borma óti tamam duniyair mazé fosad ókkol soler dé, elaka ókkolor mazé zulum ókkol gorér ar manúic ókkole duk dorot ókkol far, beci hóraf halot ókkol óiye dé héndilla thaimor mazé Kulatamagaye modot ókkol gorí di zaibar amor sáñte gairáziri óiye buli hoi Kulatamagar 1800 Antonio Guterres e hoiyé. Yukreinor lorair mazé Gazar, Israilor Lebanonor bordaror fosad ókkolor mazé yó zai zulum duk ókkol decóitta ókkole fadde yíanoré yó Kulatamagar 1800 zahir gorí daháiye. Duniyair agagura cántir mazé nuksan fori zargói dé endilla hálotor mazé saái tái nofaribó buli hoi Kulatamagar 1800 Mingwengor mazé hoiyé. Kulatamagar 1800 ilakengor mazé Amerikanor tomadda óiti aró duniyair beci beci lidar ókkole world levelor mocora ókkol gorí giyé dé íbar mazé 1800 Antonio Guterres e hotá ínoré hoói giyé dé. New York cóoror mazé goijjé dé Kulatamaga 1800 ilakengor mazé Bormar mosolar babote aziya zurottot aró Ruáingga loiyaré alok gorí mocora gúa goríbar asé dé híbat Kulatamagar 1800 athú kuzele Julie Bishop óde íba házir óibar asé. Bormar mazé decóitta ókkoloré felin loiyaré bum ókkol mari mari féledde, aró dhoilla dhoilla zulum ókkol gorédde Bormar military government ore zala de telóti, aró tarálloi dhoilla dhoilla has karbar ókkol bondó rakíbolla mokorol goríbo de yíanoré kessú Kulatamagar membership dec ókkole tuaijjo mocora dedde asé. Yían óiye de Voice of America Mema News or hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organization or media torfóttu aziyar program eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.